Cepat, Jack. Ya. Ya, cah. Cah, eh, lobang, lobang, balompa sadiki, balompa, balompa. Ya, sudah, jalan terus. Bae-bae capatu rusak, Jack. Capat, capat. Aduh, kiapa ngana berhenti? Tunggu tambah ika dulu. Ya, itu dia. Aduh, akhirnya tong dua sampe. Iyo. Eh, selamat pagi. Pagi. Shalom. Assalamualaikum. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam sehat semua. Selamat pagi, Nona. Selamat pagi juga, Nona, Tante Tin. Selamat pagi, Yelin. Apa kabar? Luar biasa hari ini. Yang penting torang sekali-sekali biasa di luar. Nah, itu dia. Supaya torang boleh lia tu di luar ada apa. Iyo, tahu bagaimana keadaan dunia. Nah, begitu. Jadi kabar hari ini? Luar biasa, baik-baik saja. Bagaimana kabar pendengar semua juga? Baik yang mendengar di radio kecil, di radio besar, di RRI Digital, di streaming RRI Manado. Betul. Di mana lagi? Dan juga mendengarkan siaran kami di Pro 1, di frekuensi 94,5 megahertz. Baru ini, baru mendengarkan dan menonton di Di YouTube. Oke. Di FB juga, betul, di TikTok. TikTok juga semua ada. Semua. Semoga hari ini semua dalam keadaan baik-baik saja. Betul. Bagaimana semua? Sudah smokol? Kita saja belum smokol, sama no, Tante Tin. Cuaca saat ini di seputaran kantin Baober mendung. Mendung. Dan ada turun rintik hujan. Rintik-rintik, barintik-rintik. Rintik hujan di sana tak sederas air mataku. Eh, kiapa dengan ada air mata, dang? Iyo, air mata bahagia kok ini. Bahagia. Ada kan orang mengeluarkan air mata, ada air mata sedih dan air mata bahagia. Ya, karena terlalu over tertawa, keluar air mata. Keluar air mata. Kan saking bahagia. Dan mudah-mudahan pagi ini torang so bangun deng tubuh yang sehat. Betul. Bangun pagi so berdoa, so baca firman, so bersyukur pa Tuhan. Betul. Kong apa abis itu? Torang biking tu suasana bahagia, toh? Dari hati, betul, kemudian ke keluarga, kemudian di lingkungan torang bekerja. Betul. Semua bahagia itu kan tu kita yang ciptakan. Tergantung torang. Tergantung torang. Hidup ini tergantung torang mo jalani, torang mo nikmati, dan torang mo syukuri. Betul. Tergantung. Tergantung torang. Kalau ngoni suka sedih, ngoni pe urusan. Iya. Toh? Kalau ngoni suka senang, emangnya gue pikirin? Tergantung. Betul, betul. Deng torang dua pe suasana ini so berbeda, kang? Berbeda. Kong tu puru aman, kang? Puru bae torang dua le nda, puru nyanda menonjol, kalau puru menonjol, aduh, abis torang dua dudu di sini. Bae le torang dua sadiki kacili-kacili, kang? Nah, itu dia. Yang penting bahagia jo, toh? Betul. Bahagia terus jo. Mo ciptakan tu suasana bahagia kwa gampang. Betul. Toh? Bersyukur. Nah. Pada intinya kalau torang mo marah-marah sebenarnya mudah. Mudah, paling gampang. Cari hal, gampang. Cari musuh? Gampang. Cari teman? Gampang. Semua tergantung deng torang bagaimana. Iya. Jadi kalau torang nyanda mo bersyukur, tergantung sandiri, toh. Iyo. Mar coba kalau torang bersyukur, aduh, enak sekali, toh. Betul. Biar cuma sadiki dapa rasa banyak, toh. Walaupun hari ini cuman smokol seadanya, ada sayur, ada ikan, gitu. Bae te ngoni da smokol, torang nda smokol. Nah, yang pasti bersyukur walaupun nasi dengan kerupuk pun, oh, luar biasa. Nyanda sempat smokol kita, nyanda sempat. Betul. Karena cepat-cepat, paling cuma bangun pagi, so minum air angat. Iya. Abis air angat, kita so minum kolagen. Cuma itu tu pagi-pagi. Waduh, kolagen. Memang ini membantu, kan? Iya, membantu. Kita lihat memang bercahaya sekali nih. Ini kolagen ini yang bikin kita cantik. Wah, boleh ganti-ganti. Eh, mar butul. Ini semua 60 tanggal 15. Waduh, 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 waduh. Ngana Yelin mo kase hadiah apa do pa kita? Nanti rahasia kalau doa le boleh, cuma doa le nda apa-apa. Oke, boleh. Yang penting betul, ini cuma doa. Boleh, nyanda apa. Salah-salah, kalau ngana kase doa, masa kita mo marah? Oke jo dang. Yang penting ngoni bahagia-bahagia. Yang penting memasuki 60 kita ada sehat-sehat. Iya. Itu juga bersyukur, toh? Betul. Kan kita banyak sekali orang berdoa, kang. Kalau orang marah-marah, biar jo ke sana. Memangnya gue pikirin. Yang penting happy. Yang penting happy, toh? Betul. Nyanda usah pusing deng orang pe pusing. Iya. Pusing jo pa diri sandiri. Elekan masalah kita banyak, kong urus-urus orang. Apa kong kita mau urus orang lain? Iyo. Masalah saja nyanda abis-abis, kong ta mo urus orang pe masalah. Lebe tatamba katu. Iyo. Eh, torang mo salam dulu. Salam yang ada di rumah. Oke. Di rumah tangga. Baru apa? Yang nyanda ada tangga. Di rumah makan. Ah, yang ada di rumah sakit. Ah, rumah kopi. Ah, di rumah tahanan. Rumah tahanan, betul. Apa kabar ngoni samua? Betul. Toh? Torang pe topik hari ini dulu, kote. Oke, topik hari ini tentang penanganan kasus korupsi, dukung program Asta Cita Presiden. Ah, itu. Jadi itu torang pe topik. So, siap-siap. Mo komentar apa, mo saran dan masukan. Jangan bilang, "Selamat pagi, kirim salam." Ini bukan acara salam-salam, kasiang. Ini acara membahas topik. Betul. Jadi kalau ngoni mo bahas di luar topik juga boleh. Tapi jangan curhat masalah pribadi. Jangan. Atau masalah keluarga. Jangan. Jangan. Curhat yang masalah di masyarakat. Iyo, betul. Begitu. Apalagi ada sehari ini ada topik, tentunya bisa bergabung di hari ini ya. Kong torang mo salam juga torang pe lansia. Oh, iyo, betul. Sapa lagi? Tanta-tanta, om-om. Tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, nona-nona. Ade-ade samua. Iyo. Apa kabar ngoni? Tu ade bilang, "Yes, yes." Yes, yes. Luar biasa. Kayak rupa sekolah minggu, kang. Iya. Torang mo salam juga torang pe pemerintah mulai dari pusat. Betul. Pak Presiden, Wakil Presiden diberkati terus, diberikan sehat kuat. Iya. Baru, menteri-menteri, terus juga Kabinet Merah Putih, terus ternyata dia lebih lancar dari Utu, no. Ya, belajar, belajar dulu, no, Tante Tin. Terus? Terus DPR, MPR, DPD, semua pemerintah legislatif. Jangan lupa lagi, torang pe pemerintah di daerah, Pak Gubernur, Wakil Gubernur. Betul, betul. Sapa lagi? Wali kota, Bapak Wakil Wali Kota. Iya, kong baru? Siapa lagi? Bupati, Wakil Bupati, kong siapa lagi? Camat, lurah. Terus? Pala. Cuma ngana pa pala, nya pala nda se bantuan pa ngana. Jangan mo urus surat kong pala nda urus. Pala itu harus. Mau jo, kata pala. Samua-samua pokoknya, toh. Ya. Jangan lupa kasiang torang pe TNI Polri. Oh, ya. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Nah, semua. Siap 86. Siap 86. Torang pe tokoh-tokoh agama juga. Iya, betul. Tokoh-tokoh masyarakat, semua. Pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, sopir, pedagang, petani, toh? Iya. Baru apa lagi? Sopir online, guru-guru dang. Guru-guru, terus siapa lagi? Dosen-dosen. Dokter-dokter, nurse, dengan perawat-perawat. Jangan lupa juga bidan-bidan. Betul. Sekarang torang dua mau menuju ke yang di perjalanan, yang menggunakan kendaraan. Betul. Ya, banyak yang badengar di oto, toh. Dong mo pi tempat tugas atau pi mana, hati-hati di jalan, toh. Betul. Nah, di mana lagi, Yelin? Yang badengar di mana lagi? Yang ada di mana lagi, kang? Pasar-pasar. Pasar-pasar, betul, pasar-pasar. Di kobong-kobong. Kobong-kobong. Bandara. Di bengkel-bengkel. Iya, betul. Di mana le? SPBU, SPBU. Di kapal-kapal, rompon, rakit, parao. Kalau nyanda dong WA, torang dang nyanda. Aduh. Memang tu syafaat terlalu panjang. Nah, itu dia. Pokoknya samua-samua, tidak terkecuali. Sekali lagi, torang pe topik hari ini tentang penanganan kasus korupsi, dukung program Asta Cita Presiden. Jadi katu, torang selalu di saat-saat ini kita lia selalu mengeluh-mengeluh. Mengeluh ada saja sesuatu, ada apa-apa mengeluh, ada apa mengeluh. Jadi cuma habis di mengeluh terus, nyanda pernah bersyukur. Kong nyanda ada jalan keluar, makanya karena banyak mengeluh. Banyak, terlalu banyak mengeluh. Bingung. Kong kita ada baca-baca di orang pe status, kong kita tatawa terus. Kiapa, Dia bilang begini, kan dong bilang banyak di daerah-daerah yang apa, yang dorang pe ada dapat beras plastik, toh? Oh, iyo, iyo. Ada kedapatan ada jual beras plastik. Jadi itu so heboh di mana-mana. Kong dong bilang begini, cuma le beras plastik so jadi masalah, toh? Torang juga di Manado juga so biasa makang pisang capatu, toh, capatu bukan plastik. Ubi kayu, makang gula batu, toh, gula paser, sayor paku. Orang Manado so makang, asi nda mengeluh. Ini baru beras plastik so mengeluh. Sebenarnya banyak tuh alternatif-alternatif pengganti nasi, begitu, kang. Orang Manado kwa, hele kuntilanak rica-rica dong tada. Betul-betul, Tante Tin. Orang Manado kan samua dong makang. Kurang kaki meja dong nda makang. Astaga. Iyo, mari kita mo bilang, sukses katu kita ada pigi to dan menghadiri ini apa? Apa nih? TIFF dang, Tomohon International Flower Festival. Oh. Tu hari Sabtu dang itu to. Nyanda macet kemarin, Tatin? Nyanda juga. Di mo ke atas nah, karena di pertigaan yang mo belok ke arah di apa sih itu? Ke Tondano. Tondano. To, jalan potong, itu so ada polisi. Oh. Jadi yang nyanda ada stiker, dorang se belok kiri. Cuma yang pake stiker yang dong langsung lurus. Oke. Jadi aman-aman, torang maso aman-aman. Karena kita ada mewakili torang pe bos, jadi kita ada hadir. Mantap. Mar itu kote, itu katu sukses memang tu acara. Pe rame skali. Iyo. Ada datang tu apa, wakil wali kota, wakil gubernur DKI, Rano Karno. Waduh, datang. Kong dorang pe pawai kendaraan hias ada berapa sto, kong dong putar. Aduh, sialan. Di Cidul, anak Betawi asli. Waduh, ada datang, kang? Ada. Waduh. Kong ada dorang pe mobil-mobil hias ada berapa. Jadi katu rame dan sukses. Ada juga menteri pariwisata, pokoknya samua. Dan dong da atur memang bagus. Kalo dorang ada besi-besi yang rupa pagar, tu besi-besi itu untuk mo apa, batas penonton dengan itu yang ada hadir. Cuman kita sadiki protes pa panitia. Kenapa nih, Tante Tin? Karena kita yang hadir. Karena torang VIP to, pake barcode lagi maso. Maksudnya bukan mo suka katu gila hormat, nda. Di mana-mana torang hadir di ulang tahun TNI, hadir di sini, panitia talia banya skali da pake seragam. Mar so pake-pake dong pe tanda pengenal to, ID card. Cuma torang dong dudu di mana? Mana-mana jo ibu pilih jo, di sini atau di sana boleh ibu pilih. Ya, no. Kong torang kase deng Tambah bingung, no, mo duduk di mana? Kepala-kepala dinas. Sudah, dudu ini torang, ada lia kosong. Tong pe dudu, kong tu ibu-ibu bagini, "Bu, jangan, itu tentara pe tampa dudu." "Oh, iyo. Bu, maaf eh." "Oh, iyo, nda apa-apa." Ulang, torang bajalang. Ada beberapa kepala dinas, ada yang tamu dari Bali lagi. Iyo. Bajalang. Oh, di sebelah sana, torang pigi, pe dudu dong bagini, "Bu, itu disabilitas pe tampa." Kong kita bilang, "Kong torang di mana dang?" Kong tadi panitia bilang mana-mana jo. Ah, kong sudah, baku dapa deng dua panitia. Iyo. Ada pake ID card. Kong ta bilang, "Bu, mo tanya kwa, ini torang pe, ini ada scan barcode ini, di mana dang torang mo dudu?" Kong ibu bilang, "Mana-mana jo, ta so nintau lei, so kacau." Ya, ini susah. Aduh. Jadi panitia musti ator bae-bae. Ada yang tukang dola tamu, jang samua kurang da taputar ka sana kamari, padahal banya skali depe panitia. Kong kita lia kasiang. Kong akhirnya kita dudu di, masih kosong, ta dudu di blakang. Ta lia ada tu bapak dari Bali, dari kantor apa ya, kong ada tu kepala-kepala dinas. Ta dudu-dudu, ta lia so ibu-ibu pake seragam samua, Dharma Wanita, seragam bunga-bunga. Iyo. Kong kurang kita ta sandiri deng dorang, terpaksa kita bilang, "Pak, sorong sadiki, kita mo so ta sama-sama deng dorang." Jadi maksudnya pelaksanaan bagus, toh, kegiatan so bagus, samua bagus, cuman coba panitia ator bae-bae. Koordinasi bae-bae. Koordinasi bae-bae, toh. Kita bilang, "Untung ta pe bos nda pigi." Bagini dia pulang. Iyo, bagaimana? Tola sana, tola sini, bagaimana? Bagaimana itu depe tampa VIP? Nah, masa rupa nda, itu ini? VIP, VIP itu cari sandiri. Oh, iyo. VVIP itu nae di atas, iyo, di panggung kehormatan, bagitu. Bukan mo dudu di mana pun terserah. Yang penting katu ada tampa dang. Iyo. Biasa kan di instansi bagitu dong so tulis, "Oh, ini misalnya RRI Manado, iyo, ini instansi ini." Nyanda ada. Ya. Terlalu, aduh, baku cari itu, no. Iyo. Maksudnya cuma di situ depe kekurangan. Yang lain. Untung Tanta Tin nyanda pamaraju, kang. Oh, nyanda, kita nda pamaraju. Mantap. Kita orang yang nyanda pamaraju, simpang hati, no. Oh, simpang hati. Ta mo bilang di Baober. Nah, itu. Sentil-sentil sadiki. Ta bilang, "Oh, ada bahan di Baober," daripada di Baober nda ada bahan. Betul. Lebih baik bicara ini. Iya, tapi ini jujur, real, di Real, karena kita di lapangan. Kong sudah. Habis itu, kita kan nda bawa aer, kita pikir torang kan VIP pasti dapa. Iyo, semua. Aduh, agak-agak ka blakang bagini, ada no mar ada pagar, mo lewat. So aus ini. Pe jam 11, kong datang dong bawa snack. Snack jam 11 itu, snack cookies mantap, depe cookies-cookies kemarin gaga. Tiga macam deng aer. Waduh. Kong ta bilang, kita dudu di sebelah tu bapak dari Bali, ta bilang, "Pak." Kong, "Ya, Bu, ini so bukang lapar cookies, so lapar nasi, ini so jam 11." Kong tu bapak tatawa, "Makanglah, daripada nyanda." Iyo. Toh? Untung dorang nyanda kena pasal 12, Iya, biasa kwa, biasa kan kalo bagitu dong so taru di tampa dudu tu cookies-cookies. Ini nyanda, nanti jam 11 baru dong bajalang. Astaga. Jadi itu kejadian yang kita alami, eh. Iya. Bukang dengar carita, kita sandiri yang alami. Jadi, mudah-mudahan di tahun depan panitia lebih baik. Buat kita kwa nda usah terlalu banya. Yang penting teratur, daripada banya-banya nintau biking apa. Nah, itu dia. So pake seragam, so pake ID card, cuma da taputar sana, taputar sini. Kong tamu lei taputar-putar. Kong lei tamu taputar-putar, banya nak pusing. Ah, itu no ta bilang, aduh, kasiang. Biar jo nda apa-apa. Ini torang kan sebagai tamu wajar dong kita mau protes. Iyo, betul. Kita mau bilang yang kekurangan-kekurangan supaya berikut nyanda seperti ini, toh? Betul. Karena kita ada hadir, bukang nyanda. Ya, nda apa-apa kalau torang memang dari Sulawesi Utara, kong orang luar dang, Orang luar dari daerah begitu. No, tu bapak dari Bali. Itu. Kong dudu di belakang sekali deng kita. Nah, itu dia. Jadi pengalaman Tamu dari luar, eh. Iyo. Pak, Bapak, oh, kita ada mobil juga dari Bali, kata, ada mobil hias. Dudu di belakang sekali. Astaga, Tuhan. Jadi panitia, jadi tolong kalau ulang ator bae-bae. Kiapa kong musti ada boleh di sini, boleh di sana? Kase kayak satu tampa. Iyo. Ator bae-bae. Eh, mar kita bilang, ini semangat merah putih da membara, toh? Di laman kantor Gubernur Sulawesi Utara, ini apa, secara resmi ada mencanangkan rangkaian kegiatan peringatan HUT RRI ke-80, toh? Torang juga RRI mo HUT ke-80. Pokoknya torang ini lahir bersama kemerdekaan Indonesia. Betul. Indonesia 80, tong 80 le no, toh? Indonesia 81, RRI 81 le no. 81, Ini tahun 80. Pas di tahun 80, Tin so nyanda hadir. Nah, itu. Tin so purna bakti, ya. Dan Baober juga purna bakti, ya. Nyanda, jangan sampai. Tante Tin masih boleh. Jadi, bro, di kesempatan itu kemarin, Gubernur mencanangkan rangkaian kegiatan peringatan HUT ke-80 kemerdekaan Republik Indonesia. Kemudian ada meluncurkan apa? Program apa, keringanan pajak merah putih. Wah. Jadi ada menyerahkan secara simbolis 1.000 bendera merah putih kepada masyarakat. Ya. Bagi-bagi bendera, iya, kang. Jadi itu, apa, ada juga, pemerintah provinsi juga ada siapkan sejumlah agenda besar, termasuk lomba gerak jalan, toh, gerak jalan 80, 17, 45. Dan ini paling masyarakat tunggu tu peluncuran dulu, toh. Peluncuran. Jadi, peluncuran program keringanan pajak merah putih menjadi sorotan utama kegiatan ini. Jadi, kado spesial Pemprov Sulut untuk rakyat. Jadi, pengurangan pokok tunggakan PKB sebesar 50%. Waduh, lumayan ini. Kemudian diskon PKB 12,5% dan diskon opsen PKB 35% bagi kendaraan yang tidak menunggak. Baru pembebasan 100% denda PKB dan penghapusan pajak progresif. Ah, itu. Waduh, mantap. Toh? Ini memang Jadi hadiah di hari ulang tahun kemerdekaan. Luar biasa, kang. Hadiah dari pemerintah Provinsi Sulawesi Utara. Jadi pergunakan bae-bae nih. Ini Pergunakan, momen, bagus-bagus, momen luar biasa. Ini momen jarang-jarang. Iya. Jadi Indonesia so 80, kong kita do da cari-cari ta pe samua laci ta so buka da cari ta pe umbul-umbul nda dapa. Cuma ada bendera. Iyo, sebenarnya Jadi kita ada pasang baru bendera. Iyo, umbul-umbul juga perlu. Karena kita lihat semua, aduh, banyak di apa. Ini kalau ini sabantar ta mo singgah jo mo bli umbul-umbul. Iyo, karena kita biking acara di rumah, kong nda ada umbul-umbul, orang mo protes. Tin ta dapa pindah pe rumah cuma ada bandera, nda ada umbul-umbul. Tau jo dorang, pamprotes to. Oke. Torang kembali ke topik. Yelin, apa kata tong pe topik? Penanganan kasus korupsi dukung program Asta Cita Presiden. Ah, itu. Kasus bagaimana? Korupsi, kang. Jadi ada tiga strategi dalam pemberantasan korupsi, yaitu sula penindakan adalah strategi represif KPK dalam menyeret koruptor ke meja hijau. Iyo. Kemudian dia membacakan tuntutan, toh. Kemudian juga menghadirkan saksi dan alat bukti yang menguatkan. kemudian sula pencegahan dan sula pendidikan itu. Jadi langkah-langkah apa lagi, Yelin? Kalau penanganan kasus, kalau di Sulawesi Utara, seperti kita kasih tahu tadi, katu, di sini Polda Sulawesi Utara dan jajaran kabarnya terus melakukan upaya pemberantasan korupsi ini di Sulawesi Utara. Bahkan di sini Kapolda Sulawesi Utara, Irjen Pol Royke Harry Langke, Langi, eh, Langi, ya, Harry Langi ini menginstruksikan gitu ya, tentunya untuk jajarannya melakukan apa yang sudah diinstruksikan oleh Bapak Presiden Prabowo yang sudah tertuang dalam Asa Cita Presiden. Bahkan Bapak Royke Harry Langi sendiri mengungkapkan kalau Polri dan Polda Sulawesi Utara adalah bagian daripada pemerintah. Tentunya program dari Bapak Presiden ini juga salah satu perintah yang akan mereka laksanakan juga gitu ya. Program Asa Cita Presiden. Betul. Dan tentunya akan ditindaklanjuti oleh Bapak Kapolri ke seluruh jajaran juga, di mana tugas kepolisian dalam penegakan hukum, di antaranya pemberantasan narkoba, judi online, penyelundupan, korupsi, dan TPPO itu akan dilaksanakan. Tentunya yang menegaskan bahwa untuk ini juga untuk memajukan daerah Sulawesi Utara. Maka salah satu adalah dilakukan penegakan hukum dalam hal pencegahan korupsi. Ya. Jadi itu langkah-langkah yang apa, pertama dalam membangun program anti korupsi. Betul. Membuat rencana aksi, yaitu langkah awal yang mutlak dilakukan kalau torang nyanda ingin turut serta dalam gerakan, kalau torang ingin kote turut gerakan, dalam gerakan pemberantasan korupsi, rencana aksi bisa dimulai dari tentunya torang menentukan masalah korupsi yang ingin diselesaikan, toh. Misalnya perbuatan ketidakjujuran, toh. Torang harus jujur. Bagaimana supaya tidak korupsi waktu juga termasuk, kang. Tapi korupsi waktu nda mo dapat tangka. Nah, itu dia. Cuma potong, kurang. Cuma potong gaji dah. Potong tunjangan. Tunjangan, ya. Apa panas ini, kang? Kemudian strategi-strategi yang dapat diterapkan dalam pendidikan anti korupsi. Tentu jaga tu menanamkan sikap jujur, toh, adil, berani, dan disiplin pada peserta didik yang diimplementasikan dalam setiap, misalnya, anak-anak sekolah dari usia dini, toh, so kase pembelajaran bagaimana tu hindari itu korupsi. Ya. Jadi mulai dari anak kecil, so mulai diajarkan. Betul. Toh? Jangan nanti so tua baru mo ajarkan ya. Betul. So tertanam itu, toh? Yang pasti pada intinya jujur dulu, kan, ditanamkan dari sejak dini. Iya. Karena memang kalau kita berbicara tentang kasus korupsi ini, nyanda kenal usia katu. Nyanda. Kalau misalkan ada kesempatan, kadang-kadang orang-orang, aduh, kalau masalah doi ini memang susah. Susah sekali. Iya. Kadang dia jujur jadi ndak jujur. Iya, toh? Betul. Tantangan sebenarnya. Bicara doi ini, kapan apa doi? Iya. Jadi dalam menghadapi korupsi yang mungkin saja dapat terjadi, kita harus kenal apa? Nilai-nilai anti korupsi. Misalnya kita harus jujur, bertanggung jawab. Tanggung jawab. Kemudian kita harus disiplin. Disiplin, betul. Kemudian mandiri, kerja keras, dan sederhana. Betul. Kalau kita berpikir tinggi-tinggi, pasti kita akan melakukan hal-hal yang tidak baik. Betul. Toh? Kita akan korupsi. Karena berpikir kalau hidup sederhana kan, ah, cukup. Sederhana itu kan sebenarnya yang bagaimana? Selalu torang merasa cukup. Betul. Kemudian harus berani dan harus peduli. Nah, itu. Selain tadi jujur, tentunya bersyukur, kang. Bersyukur. Kalau torang selalu bersyukur, torang nda akan mo sampe mo, Dan nda ada tu niat mo niat untuk korupsi, ya. Korupsi. Betul. Mo sekecil, sebesar apapun, pasti bersyukur yang tu, apapun yang torang terima. Itu yang pasti itu, no. Iya. Jadi itu program anti korupsi. Apa itu program anti korupsi? Ada dasar-dasar anti korupsi. Responnya beragam, mulai dari sanksi hukum hingga keterlibatan masyarakat, dan mulai dari reformasi kelembagaan sampe pergeseran norma sosial. Jadi menangani korupsi itu secara efektif berarti memahami bentuk, fungsi, dan sistem yang memungkinkan terus berlanjut. Jadi kalau kita nda mau kena hukum, jangan torang sekali-sekali korupsi, toh? Korupsi itu dari hal kecil. Iya. Mulai dari kecil dapa lia basar, nah sudah, toh? Akhirnya. Jadi itu. Yang pasti semua dimulai dari torang. Iya. Kalau misalkan dari torang pe diri sendiri, iya, betul. Kalau misalkan torang dikasih kepercayaan, tugas apapun gitu ya, apalagi kalau menyangkut doi, Tante Tin, aduh, apalagi hitung. Kadang orang nyanda mo berencana, mar tu doi so talalu banya da pegang, akhirnya, ah, pake jo, ah. Iyo, apalagi kalau, apa, gaya hidup dang. Iyo. Ah, kadang-kadang tuntutan, tuntutan, tuntutan hidup. Jadi mo suka lebih dari orang lain, toh? Mo suka bagini-bagini tapi tidak cukup. Iyo. Akhirnya korupsi. Iyo. Nah. Biar jo ambil sadiki kwa. Nanti kita ganti. Ah, mar sadiki-sadiki lama-lama jadi bukit. Betul. Kong nyanda sanggup dang tu bayar ulang dang. Nah, jadi apa itu, akan ada kampanye anti korupsi. Betul. Jadi, kampanye nasional yang melibatkan misalnya pemerintah daerah atau badan usaha milik daerah, BUMD, kemudian dalam upaya bersama harus menolak dan mencegah itu, apa, petty corruption di sekitar pelayanan publik. Betul. Nah, itu. Dan bahkan juga Bapak Presiden Prabowo juga mengungkapkan semua unsur pimpinan juga harus bekerja sama. Karena memang ini harus ada kolaborasi juga. Karena ini untuk membawa kebaikan, untuk membawa kesejahteraan gitu ya, terus juga membawa kemakmuran, untuk bisa menghilangkan kemiskinan, untuk menghilangkan kelaparan, untuk bisa menghilangkan korupsi di bangsa kita ini. Tentunya dikembalikan kepada masyarakat. Tentunya masyarakat juga ikut andil juga, diajak. Harus. Karena apapun yang ada di lapangan biasa, masyarakat jangan takut-takut. Peran serta masyarakat. Iya, jangan takut-takut. Masyarakat kalau mau melapor, silakan, tapi disertai dengan bukti. Betul. Kalau ndak ada bukti, yang mana tu bukti? Nyanda tu cuma ada dengar pati. Kalau cuma ada dengar, cuma ada dengar-dengar, ah, belum pasti, belum tentu itu. Fitnah, akhirnya fitnah. Dan jangan tako balapor. Kalau balapor itu, dorang sambunyi ngana pe identitas. Betul. Dorang nda akan mo bilang. Mar mudah-mudahan nyanda ada. Iya. Jadi ada faktor-faktor yang dapat menyebabkan korupsi. Apa itu? Toh? Misalnya, itu dari aspek hukum. Kelemahan dalam peraturan perundang-undangan, toh? Peraturan yang tidak jelas, tumpang tindih, atau mudah ditafsirkan secara berbeda, dapat membuka celah bagi praktek korupsi. Kemudian sistem pengawasan yang lemah. Iyo, toh? Betul. Biasanya terjadi. Kurangnya penegakan hukum yang konsisten. Jadi, kalau, apa, biasanya, oh, nyanda kwa diperiksa-periksa atau, oh, kasi biar jo dulu. Lama-lama, lama-lama, sadiki-sadiki jadi banya, bertahun-tahun jadi banya, toh? Jadi ada juga apa? Budaya impunitas. Nah, jadi tergantung torang bagimana torang mo mengolah itu keuangan, keuangan yang bukan torang punya, yang negara punya. Betul. Toh? Kadang-kadang, Tante Tin, masyarakat mungkin sudah, ah, kalau korupsi di Indonesia sudah hal biasa itu. Iya. Masalahnya, biasa hukum memihak yang orang banya doi. Walaupun dia korupsi, dia berbuat salah, tapi ya sudahlah. Kalau dia ada doi, wah, tetap. Karena kata banyak pendapat-pendapat dari masyarakat, biasa hukum di Indonesia itu, apa, tumpul ke atas, tajam ke bawah. Ya, itu depe arti apa? Jadi untuk orang-orang yang, orang-orang punya kedudukan, punya doi, punya kekuasaan. Jadi nyanda terlalu tajam depe hukum. Iyo. Kalau ke bawah, ke bawah, cuma pencuri pisang dapa maso panjara. Itu dia. Kong nyanda pas dang tu hukuman yang didapat dang. Iya. Begitu. Jadi itu yang selalu jadi, apa? Polemik. Polemik dan masalah di masyarakat. Masalah di masyarakat. Karena sebenarnya harus hukum seadil-adilnya sesuai dengan peraturan yang ada. Iyo, mau dia pejabat, mau pengusaha siapapun, apa, wah, kalau misalkan melakukan tindak kejahatan, apalagi korupsi, ditindak jo sesuai hukum. Oke. Begitu. Torang mau dengar dulu informasi, kemudian Tin deng Yelin mo baca SMS WA di 0821 9583 5080, kemudian komentar di YouTube, di Facebook, dan di TikTok. Topik hari ini apa, Yelin? Topik hari ini, penanganan kasus korupsi, dukung program Asta Cita Presiden. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Yelin, apa kabar? Baik, luar biasa. Masih semangat? Masih semangat di Baober hari ini. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Betul. Semakin seru pagi ini. Betul. Sebelum itu, Tin mo baca dulu, apa ini, sponsor yang dukungan sponsorship kegiatan RRI Fest. Jadi ada sponsor-sponsor yang sudah mendukung acara ini, musti baca kong dorang tarik tu sponsor no. Nah itu. Kong acara belum. Iyo. Ini ada Jumbo Pasar Swalayan. Kalau mo babelanja di Jumbo lengkap, ya. Mantap. Kalau ada di Rumah Makang Rahang Tuna Om Iker. Om Iker. Deng Rumah Kopi Kirana Om Iker. Ih, Om Iker so pernah makang Om Iker pe rahang tuna sudah? Belum. Ih, so lama di Manado kita so berapa kali, oh, ketinggalan ngana. Nah, itu no. Enak. Bilang enak supaya Om Iker se gratis pa tong dua. Oh, iyo, iyo. Enak sekali, Om Iker. Cuma lihat Kemudian ada PT Pegadaian Kanwil 5 Manado. Iya. Mengatasi masalah tanpa masalah. Yang penting ada barang mo gade. Ah, itu dia. PLN Nusa Daya juga, apa, PT Paragon Prima Karya. PT Paragon Prima Karya ini dia di bidang kosmetik. Oh, kosmetik. Ada kosmetik Wardah. Tong dua kata mo dapa. Waduh, betul, ne. Baru ada lagi kosmetik La Tulip. La Tulip. Ah, kase akang kwa kamari. Iyo, iyo, mantap. Kemudian ada air mineral HZO. Pernah minum air HZO? Betul. Ah, pernah, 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 pernah. Kalau kita ada acara di rumah cuma itu. Oh. Kita ja beli itu. Kemudian ada Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara. Bank Indonesia. Jadi apa itu? Menabung, apa itu dorang pe program itu bilang, oh, ya. Program dari Bank Indonesia. Ngoni yang kase bingo pa Tin deng Yeli, ne? Mo baca-baca ini LPU ini, bilang mo kase depe program Bank Indonesia. Pokoknya Bank Indonesia ada program baru. Cuma dorang belum terangkan pa Tin deng Yeli, to. Iyo. Sekarang Tin mo baca dulu yang di TikTok, supaya so terlewat. Oke, silakan. Coba, Nael, buka akang tu pintu sana, Nael, banaut skali. Buka. Kita so double bauni di sini deng dengar di radio. Jaya terus dari Uzi. Iya. Uzi. Roy Kando, selamat pagi Waber dan semua pendengar RRI Manado. Salam dari Lampung. Soal korupsi, itu undang-undang perampasan aset musti cepat disahkan oleh DPR, kata. Oh, iya, betul. Ini dari Roy Layuhibu. Bukan itu, Dek. Mat pagi, Tante Tin, Mbak Yelin. Pagi. Lebih bagus dibuat undang-undang perampasan aset dan hukum mati buat korupsi. Mana dang Om Utu, Tin? Tu di sabla deng sapa, kang? Salam kenal dari Lampung. Salam kenal, Lampung. Dari Yelin. Yelin. Dari Dewa. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng tim. Jaya selalu, Baober. Sukses selalu. Utu da saki. Jangan tutup itu, Dek. Oke, di sini ada SMS yang sudah masuk. Oke, salam dari Ibu Dei Sea Mitra. Shalom, selamat pagi. Pagi. Bu, Ibu Baober, merdeka. Oke, merdeka. Om Utu izin, kang. Topik memberantas korup. Semoga pemerintah Merah Putih dapat memberantas korupsi itu. So tinggi le tu gaji, kong mo korup le. Tuhan sadarkan dorang-dorang itu. Lebih baik tu doi itu so kase pa torang-torang yang so lansia atau se tambah di PNS dan bapak ibu pensiunan pe gaji, kang, rupa kita supaya lebih merdeka. Oh, iya. Mar nda kalah penting tu korupsi waktu. Jam 6 piket so di skola. Kong tu pegawai-pegawai kantor usahakan jangan korup-korup waktu. Makase. Oke, sekali lagi Om Utu ada izin karena sakit, ne? Oke. Ini di YouTube. Dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Tante Tin. Pagi. Deng Tante Tin pe ponakan. Pagi. Selamat beraktivitas, lanjutkan program Presiden tentang anti korupsi. Noongan hujan. Shalom. Dadah. Oke, pakai dadah juga, kang. Oke, sekarang ini ada lagi SMS sudah masuk. Selamat pagi, Bu Tin bersama dengan tim kerja. Di luar, pagi. Di luar topik, ini hari apa nih? Ini hari pala ada kase plakat. Mo kerja bakti ini hari. Kalau mo plakat begitu, ngana jago. Sapa yang masyarakat yang nda kerja bakti di luar saki dengan minta izin, ada berita kalau yang ada mo kerja bakti harus bakase doi kata. Oh, kase doi. Kalau nda mau kerja bakti harus bakase doi pa pala. Sedangkan itu masyarakat yang PNS dan swasta harus kase doi, terlebih itu yang ada kerja di luar daerah, musti bakase. Pertanyaan, kong itu doi itu masyarakat ada kase yang nda kerja bakti? Mo biking apa? Oh, ngoni cuma mo ambe babagi akang. So, dengan taong-taong ngoni bagitu. Kalau begitu tentang apa nih? Tentang dapi apa ini maksudnya? Mana? Ini. Kalau begitu tentang doi mungkin dia depe salah doi, ketik ini. Doi ngana. Iyo. Kalau begitu tentang doi ngana pala jago. So pi mahal. So marah sekali pa pala ini. Iyo, kang, nyanda dapat ini dia bantuan dia nanti ini. So pi mahal le beras kong kalau nda mo kerja bakti ngoni bapaksa mo minta doi. Kong itu nama-nama ngoni mo bilang di toa. Kong kalau ngana pala nda ya hadir di kantor lurah, ngana cuma babadiam, ngana cuma pala di rumah, bukang di kelurahan. Hebat ngana, tiap bulan ngana terima gaji. Tomohon Wailan. Oke, terima kasih. Oke, jadi apa, kalau torang kwa di biasanya kalau ada kerja bakti, bukang doi yang dong minta. Maksudnya kase apa, kase kopi atau kase cookies untuk orang yang kerja bakti, begitu, bukang doi. Jadi ada partisipasi begitu, kang, yang nyanda sempat kerja bakti. Iyo, iyo. Biasa begitu. Oke, ada ini. Pagi Baober, mantap nih program anti korupsi dari Jolly Roger. Tapi minta tolong dang Pak Presiden cek akang banyak tu menteri-menteri yang terduga korupsi dan ada yang so terdakwa tapi justru bebas dan dapat jabatan komisaris. Bagaimana, eh? Anda bisa komentar torang. Oke. Ini lagi? Iya. Oke, selamat pagi Tante Tin dan Ibu Selin. Oh, Ibu Selin kata. Ibu Yelin. Oke. Yelin, Yelin. Oke, salam. Bicara tentang korupsi, itu bocoran tentang akhlak. Oh, bukan bocoran ini. Bicara mungkin dia pe maksud, kang. Itu bicara tentang akhlak dan kerakusan. Mo suka ambe lebih pa negara. Biar dapa, apa, depe ujung-ujung mo dihukum, kong beking malu dorang pe keluarga. Dorang nda paduli dengan kwa hukum terlalu ringan for dorang. Iko jo rupa hukum di Korut, hukuman setimpal bagi pepancuri uang rakyat. Maaf nih, Om Burs, dari Om Burs. Oke, terima kasih. Iya, ini dari Hans Mumak. Selamat pagi Indonesia, orang Kanonang hadir. Berbicara tentang korupsi, korupsi sama dengan arti papancuri, maling, rombit. Jadi karena korupsi, rakyat dan jemaat menjadi miskin. Cepus miyaku. Misalnya. Lanjut. Oke, selamat pagi Tante Tin dan temannya. Pagi-pagi. Salam dari Oma Bitung. Hujan rintik-rintik mendung. Tidak bisa bajemur. Korupsi yang selalu menghantui negeri ini sampai sekarang belum disahkan oleh dewan kita. Mudah-mudahan Tuhan mengampuni dan menyadari kita. Iya. Oke, terima kasih. Di SMS lagi, jangan ada. Oke. Ini, Hari Arif Pandi. Pagi Baober, tabea, waktu itu aku pernah dengar katakan tidak pada korupsi. Akan tetapi, orang yang bilang itu partainya banyak oknum yang korupsi. Bagaimana, kang? Kamu nanya. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Kamu bertanya-tanya. Oke, di sini ada SMS juga. Selamat pagi Manado, pagi hari ini, Baober dan Ibu Tin deng Yelin, cuaca hujan ringan. Selamat menyambut hari ulang tahun Republik Indonesia ke-80 tahun. Semoga korupsi di tanah air diberantas dan dengan giatnya pemerintah mensejahterakan rakyat dengan membasmi judol dan juga prostitusi online di tanah air akan mengurangi tingkat korupsi dan kemiskinan di Indonesia. Terima kasih dari Siska di Minut. Oke, terima kasih, Siska. Ini dari Pak Asya di TikTok. Selamat pagi Tante Tin, jaya selalu tu Baober dari JJ Manalang di Batu Kota ya. Cuma selamat pagi. Selamat pagi. Bahas dulu torang pe topik penanganan kasus korupsi. Ada topik dukung torang. Program Asta Cita Presiden. Oke. Lanjut, ada lagi. Lanjut. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Hanya mengingatkan untuk diri kita semua. Orang yang akan selamat dari segala kejahatan termasuk korupsi hanyalah orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Sebab kalau hati tidak punya rasa takut pada Tuhan, maka kejahatan akan terjadi ketika punya kesempatan. Dari Miman Bento di Meoufu, PT Huafei Nikel Kobalt, Halmahera. Terima kasih. Oh, iya. Oke, terima kasih, Miman. Jadi dorang di apa, ada kerja di apa? Di tambang. Iyo, tambang nikel. Ini dari Nova Nender. Selamat pagi Tante Tin, Baober, selamat pagi pendengar RRI di mana saja berada. Nova Nender Watulambot hadir. Tondano ujang rinte-rinte. Rinte-rinte. Mengenai penanganan korupsi, semoga boleh teratasi karena korupsi so merajalela. Semoga aman dan terkendali. Baober jaya terus. God bless you. Amin. God bless you too. Kemudian ada lagi Tabea Baober. Tabea. Tomohon gerimis Jokowe. Ini Jokowe. Kalau soal korupsi sama deng Bung Hatta bilang, korupsi itu celana tua. Kong bagaimana kabar penanganan kasus korupsi di Sulawesi Utara sekarang ini yang jang cuma omon-omon? Siapapun orangnya kalau korupsi sikat pake rompi pink atau kuning deng borgol. Makase, oke, makase jo kowe. Ini dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng Sis Yelin. Ya, oke. For Om Utu, semoga cepat sembuh. Amin. Soal korupsi, nimbole kasiang, harus diberantas. Merdeka. Merdeka. Lanjut, ada lagi. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Koruptor paling banyak jumlahnya di Indonesia adalah perempuan. Terbukti dorang pe kening, dorang korupsi, kong markup. Oke. Mangiris toh? Mangiri dia. Makanya banyak kaum pria jadi korban. Kalau bapak-bapak yang jadi koruptor juga karena banyak tuntutan dari istrinya. Jadi hati-hati ya. Iya. Nyong Sonder R, apa nih? RSJ Ratubusyang. Oh, saya so tahu Pak Jenner. Terima kasih, Nyong Sonder. Humas Rumah Sakit Ratubusyang. Oke, selamat pagi. Jadi itu ibu-ibu jangan jaga beking tu paitua korupsi. Karena apa? Karena tuntutan dari istri, biasanya begitu, toh? Selain tuntutan, Tante Tin, kadang-kadang mangiri. Mangiri gara-gara lia tu tamang dang, talabe, aduh, dia tuntut tu depe suami. Kapa dang ngoni sama-sama kerja di situ, kapa dia pe istri bagini kong kita nyanda? Iyo, oh. Dia ada berlian kong kita nyanda. Oh. Masa torang nyanda ada bagitu? Ka, kurang da ulang, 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 ulang. Akhirnya depe paitua so mara, badiam jo. Badiam ta so lala biking kopi jo, kong sudah sadia jo ta pe baju mo mandi. Pa, tapi bilang dulu kapan? Sudah, kita ada proyek. Tiga ta pe proyek mo pica. Oh, dia biking kopi, sadia makang. Sudah. Depe beso depe paitua pulang kerja, "Pa, bagimana tu proyek sudah?" Napa dia di sebelah so beli ini, beli itu, beli ini. So itu kwa tidor jang lia-lia orang pe itu, kong. Oh iyo, ada, ada. Ada tu proyek. Apa? Proyek apa, Pa? Ta pe proyek tiga, ta mo biking pica ngana pe mulu, ngana pe mata, deng ngana pe talinga itu. Supaya ngana nda lia-lia deng dengar-dengar orang. Aduh, takut tu istri gitu. Luar biasa. Tiga proyek itu, kang. Lanjut. Ngeri. Oke, sekarang ada lagi ini WhatsApp. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, dan Ibu Yelin. Semoga sehat selalu. Di Kota Bitung lagi diguyur hujan. Kong sementara ada kegiatan lomba gerak jalan. Mo suka bauni, ada hujan, ada hujan itu, apa ini? Ada hujan itu. Oke, tim Baober, makasih banyak. Selamat pagi dari Ibu Fatmawati di Kota Bitung. Terima kasih, Ibu Fatmawati. Ini Roy Kando. Rupa so kram tu tangan bapegang mic, Tante Tin, kang. Tetap semangat. Iyo, kita pindah-pindah kiri kanan. Nah, itu no. Karena kita pe kiri ini ja plo cucu, dia kan kalau deng kita di rumah minta plo terus. Hele, mo stres, ini boleh. Kong pegang mic lagi no. Oh, ini kram-kram ini sebelah kanan. Oh, ini. Sama deng itu lagu bilang, "Pindahkan tempat batu kecil." Oke. Oke, ini ada lagi. Roy dapa keker lagi, kita ada pindah-pindah no. Lihat dia, kang. Iya, lanjut. Oke, sekarang ada lagi. Selamat pagi. Pagi. Kobar-kober, apa ini kobar-kober kata kang? Ketin, Daniel, buat apa nih? Buatku korupsi pengkhianat rakyat. Udah gaji besar, mobil mewah, rumah mewah, pasiar luar negeri, korupsi lagi. Pajak korupsi, bansos korupsi, korupsi pepancuri uang rakyat, korupsi terstruktur dari tingkat tinggi sampe pala-pala, makan uang haram. Makasih, Yos di Airmadidi. Iya. Oke, terima kasih, Yos. Ini dari Nona Yulita Rompas Tondano. Buat Om Utu, semoga cepat sembuh. Dari Walter, Walter, tolong ditindak pungli-pungli di Samsat Bitung. Periksa fisik kendaraan 50K kata. Cap pengesahan 20.000. Pengambilan plat kendaraan 30.000. Tolong ditindak oknum polisi yang memeras masyarakat. Ini di Bitung. Di Bitung, kang. Di Samsat Bitung kata. Oke, baik. Lanjut. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, dan Yelin. Ini Keke Wondal di Tataran 1 Tondano. Merdeka! Merdeka! Merdeka. Oke, hiduplah sesuai dengan pendapatan. Jangan keinginan menguasai kita, sesuaikan dengan kebutuhan kita. Biar hidup aman dan damai. Sebelum torang melakukan semua aktivitas, dahulukan Tuhan di dalam kehidupan kita. Maka perbuatan yang tidak baik tidak akan terjadi. Makasih, Baober, GBU dari Keke Wondal, Tataran 1, Jaga 3. Dadah, Tante Tin dan Yelin. Dadah juga. Iya, biasanya orang kalau dia korupsi, dia pe hidup nda akan tenang. Betul. Pasti. Cenat-cenut. Kong saki-saki, karena bapikir terus. Iyo, kuat depe debaran jantung. Ini dari Alicia Tampi. Selamat pagi, tim Baober. Salam sehat jo samua. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Korupsi nda mo abis-abis, biar jo nanti dorang baku atur deng Tuhan. So gawat ini kalau sudah baatur deng Tuhan, kang. Oke, udah parah. Oke, sekarang ada lagi, selamat pagi tim Mbak Ober. Pagi-pagi. Yang cantik. Salam dari Agustin Dumanau di Winetin. Topik korupsi itu aset negara banyak kali so ilang. Kong dorang so babage. Itu kan ada kase keluar itu dana desa. Kong setiap tahun ada dana dorang beli itu lagi. Kong tanya ke sana marah. Aset desa itu banyak tapi lia ke sana so abis dorang aparat so babage. Cuma itu jo. Terima kasih. Ya. Oke, terima kasih. Ini dari Chico Jefferson. Mari semua serentak pasang bendera merah putih menyambut kemerdekaan. Masih banyak yang belum pasang bendera di rumah-rumah, kata. Oh, iya. Oke, terus ada lagi, pagi Ba Ober. Pagi, pagi. Masalah korupsi di negeri ini tidak akan habis jika undang-undang perampasan aset tidak disahkan. Terima kasih, Rian di Malalayang. Iya. Oke, terima kasih, Rian. Terima kasih juga. Lanjut. Oke. Yang pasti ini kalau masalah korupsi tentu, aduh, semua orang kalau bisa katakan pastiu, pastiu noh, Tante Tin. Karena bagaimanapun ini Sapa nyanda pastiu, samua pastiu. Iyo, karena ini banyak yang merugikan orang, merugikan orang lain, merugikan negara, toh? Betul. Ini dari, oh, Roy Kando. Untuk pemberantasan korupsi iko pa Cina. Langsung hukuman mati, pasti korupsi di Indonesia abis. Oke. Kalau hukuman mati kan dong so tako mo korupsi. Betul. Oke, ini ada lagi. Selamat pagi. Pagi-pagi. Oke, di sini, Ba Ober, ini dari Nyong Sonder tadi ini, kang. Katanya soal koruptor paling banyak jumlahnya di Indonesia. Oh, sudah ini. Dia kirim lagi di WhatsApp, di SMS juga. Oh, SMS dua dang. Iya, ada dua. Oke, tentu di pagi hari ini, tentu banyak pendapat-pendapat, opini-opini dari masyarakat. Dari masyarakat. Karena dong bilang, mulut dan mata netizen lebih tajam, setajam silet. Setajam silet. Itu no. Apalagi kan keterlibatan masyarakat juga katu memang sangat mendukung gitu. Apalagi kalau ada sesuatu lain hal, tentunya masyarakat juga yang garda terdepan lah paling tidak untuk melaporkan. Harus ada peran serta dari masyarakat, toh? Iya. Kalau nyanda ada peran serta dari masyarakat, susah. Betul. Kapan itu mo dapat tahu, toh? Masyarakat harus aktif untuk menjadi CCTV dan melapor. Iya, dan sekali lagi kalau melapor pun juga harus ada bukti yang kuat, tentunya bisa mengikat orang tersebut, nyanda mau berkutik dang kalau Tapi ada juga masyarakat so tahu tapi dia mau melapor. Nah, itu dia, takut. Banyak, iya. Karena mungkin takut, ada ancaman, segala macam. Juga di samping takut, ada kedekatan. Nah, itu. Apalagi kalau kedekatan dikasih lagi, doi lagi. Kapan Susah. Apa doi? Iya. Itu le. Jadi itu. Jadi sebenarnya tergantung torang katu, torang pe mental, toh. Betul. Apakah torang pe mental ini mental yang memang benar-benar takut untuk mau korupsi, toh? Kalau torang takut, pasti torang akan berbuat. Betul. Kalau torang berbuat, berarti torang ndak takut, toh? Karena kan kalau misalkan torang sudah tahu tu kejujuran, istilahnya takut berbuat dosa, apalagi takut akan Tuhan, mau le tu doi ada di depan mata, Tante Tin, nyanda ada tu rasa-rasa ingin dang tu doi itu. Ingin ni mau. Karena apakah betul? Apakah betul? Apakah pernah Yelin lia? Maksudnya begini, hasil-hasil korupsi itu, setelah dia mungkin besok-besok so nda tugas atau apa, hilang kata itu, habis dengan sendirinya. Iyo, tapi kita, iyo, kadang-kadang kalau begitu, kalau yang korupsi kacili-kacili, apalagi di instansi-instansi itu memang selalu ada, Tante Tin, yang kita tahu dang, yang istilahnya kita lihat sendiri, memang kedapatan ada. Cuman kalau torang kembali ke diri torang sendiri, sendiri, iya. Iyo, kalau kita mau orang itu ambil torang pe berkat, misalkan itu ada bagian por kita dang. Masing-masing, iya. Tapi kalau misalkan itu nyanda kasih sesuai dengan itu yang sebenarnya, dia korupsi akang, sudah no, karena itu nyanda, masing-masing. Iyo, karena itu nyanda akan jadi daging dang. Kalau menurut torang dang. Karena kita percaya kalau torang pe berkat orang ambe, pasti di luar sana Tuhan sediakan lebih banyak. Amin. Amin. Terima kasih, Ibu Penatua. Ini dari Marcelino Waranai Pelealu. Selamat pagi, Mbak Ober. Salam sehat untuk semua. Sukses. Iya. Oke. Jadi itu. Ada lagi. Ini dari Lexi Datau Singkil. Selamat pagi Tante Tin deng Tante Yelin. Topik hari ini tentang korupsi. Sebaiknya itu orang-orang berkorupsi kalau so telanjur berhenti jo. Terus kembali ke jalan yang baik dan benar supaya itu otak pikiran tenang, nyaman dan aman itu hati. Depe arti kok bertobat. Bertobat, iyo. Ke jalan yang benar gitu kan. Jangan mo iko itu pikiran dan keinginan yang berlebihan karena itu godaan, cobaan yang menyesatkan diri sendiri. Semoga ada rencana berhenti jo bapikir itu keinginan, jujur jo pa keluarga, teristimewa takut pa Tuhan. Oke, terima kasih Lexi Datau Singkil. Oke. Yang sudah bergabung. Ya, jadi itu. Jadi waktu sekarang so 57 menit. Iyo. Bagaimana? Cukup jo? Cukup. Jadi mari torang hidup apa adanya. Betul. Jujur, mari torang bersyukur. Hidup bersyukur. Bersyukur, menikmati dan dijalani hidup ini, toh. Kalau torang selalu bersyukur, maka torang selalu merasa cukup. Betul. Kalau torang nda bersyukur, torang nda akan merasa cukup. Oke, sekian Baober, waktulah yang memisahkan kita. Iya. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di Radio Kacil Radio Besar, di RRI Digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Iya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Oke. Kita bisa untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Ya. Dah. Dah.